Bonjour, bienvenue sur ma chaîne YouTube, j'espère que vous allez bien et que la recette d'aujourd'hui vous plaira. Alors aujourd'hui, je vais vous faire tcharek el arian. Alors les cornes de gazelle, mais pas les cornes de gazelle sucrées, je les ai déjà fait. Hadouma, c'est les cornes de gazelle pour ceux qui ne connaissent pas, la plupart connaissent, mais ceux qui ne connaissent pas, c'est les cornes de gazelle avec des amandes ou concassées ou effilées sur le dessus. Pour ceci, il nous faut 3 mesures de farine, une demi-mesure de sucre glace, une mesure de beurre, un œuf, de la vanille et le quart d'une cuillère à café de levure chimique. Alors اليوم حنديرو التشارك العريان. التشارك العريان واش لازم له 3 كيلات فرينه، نص كيله سكر غلاس، كيله تاع زبده، حبه ولاد الدجاج، لا فاني و لو كار راس تاع المغرفه تاع قهوه صغيره تاع لوفور شيميك. نبداو على بركه الله. انا هنا j'ai mesuré mes 3 mesures de farine, mais je vais les remesurer قدامكم. La mesure الاولى، la mesure الثانيه، voilà, la mesure الثالثه. Ma farine est tamisée. درت لها الرشه تاع الملح، j'ai déjà mis. Donc ندير la demi mesure de sucre glace، نص كيله تاع sucre glace, une demi-mesure. Je vais la tamiser. ندير la vanille, نديرو كاع المواد الجافة، la levure chimique juste ça، الراس تاع المغرفة même pas نص. Je mélange، نخلط. دوك هنا عندنا avec toujours la même mesure. دوك نعاود je vous mesure la هايليك كيله تاع إدام، une mesure de beurre باردة، بردناها. درتها، سخنتو، ذوبتو وخليتو يبرد. هايليك شوف جاتني une pâte sablée. دوق ندير لها، j'ai oublié quelque chose. J'ai oublié de mentionner que تنضم بالماء والمزهر، معليش. دوق نديرو هايليك، نفقس حبة ولاد الدجاج تاعي هايليك. Je les ai préparés. Le maou mazhar ta'i, l'eau de fleur d'oranger avec mon eau, je les ai préparés et j'ai oublié de les mettre avec les autres ingrédients, pardon. Et là, je vais les chercher. الماء تاعي مع المزهر فيها ميلونج او فلور دورانجي. دوك نبدا نطم بشويه. هايليك لاباط تاعي نطمت لي بسا ce qu'il faut, juste ce qu'il faut. نطمت نخلوها تريح. On va laisser reposer. شوفوا لا بات تاعنا تكون فريمون سوبل، faut pas تكون يابسه، faut pas تيبسوها باسكو تيبسوها ما تجيكمش شغل، تجيكم واعره وتخدموها. votre gâteau ما يجيش croustillant، ما يجيش يذوب في الفم، يجي يابس. Voilà, هايليك. Donc on va utiliser le film, on va la mettre, je vais la garder ici, hein. Je vais la filmer et la laisser. On va laisser reposer notre pâte. On va نعاودو نولو كي نعاودو نخلوها تريح شويه، ça dépend، un quart d'heure، تحبوا une demi-heure، قد ما تخلوها مليح ليها. انا نخليها بون، je vais laisser واحد peut-être
20 jusqu'à 30 minutes. نخليها تريح شويه. كي تريح je vais la façonner en boule. نديرها كيما التشارك المسكر. pareil. Moi personnellement c'est vrai que بكري كنا نواسو le triangle et tout نواسو. c'est un choix كل واحد كيفاش يحب. انا personnellement وليت نحب ندير parce que j'ai vu que c'est le même résultat. que ce soit que نواسو هكذاك en triangle نواسوه ما يجي هذاك لو فeuilleté هكذا ولا نواسيه en forme نواسيه كي تشارك المسكر et j'enroule وما داك نواسيلو لي زو dessus نواسي لي زاموند من الفوق وكي تحليه يجيك هذاك لو فeuilleté. c'est pareil. moi je trouve pas de vraiment de différence. j'en ai fait, j'ai essayé درت هكذا بكري كنا نواسو غير هذاك. ça c'est plus facile. moi je veux vous faciliter la vie quoi. donc نخلوها تريح ونعاودو نولو باش ونروحو نشوفو اللوز تاعنا la farce. je suis de retour. voilà, on va faire la farce. pour la farce il nous faut 3 mesures d'amandes moulues ou de cacahuètes si vous n'en avez pas, une mesure de sucre en poudre, je vais la mesurer là devant vous, et une cuillère à soupe de beurre et l'eau de fleur d'oranger pour ramasser le tout. alors باش نديرو لا farce تاعنا لازم لنا 3 كيلات تاع لوز ولا كاوكاو، نص كيله تاع السكر اون بودر سكر كريستاليزي. دوك جو في لو ميزوري قدامكم. غرفه كبيره تاع ماكله تاع زبده ولا مارغرين والمزهر باش نطم لاباط تاع اللوز. فوالا دوك نواسي هنايا هاي ليك لا بروميير ميزور، لا دوزيام et la troisième. donc قدامكم je vais mesurer le sucre. نص كيلة تاع sucre en poudre, une demi-mesure de sucre. voilà هاي ليك نص كيلة تاع السكر. je mélange. تحبوا كيما قلت لكم ديروا لا فاني، تحبوا ديروا واش تحبوا لداخل. بون لا فاني ou bien rien. هنا ندير مغرفه تاع ماكله تاع زبده ولا مارغرين. بون انايا عندي زبده، اللي ما تقدرش على الزبده تواسي لا مارغرين. je mélange ونطم لو تو avec l'eau de fleur d'oranger بالمزهر. نطم كلش حتى تولي عندي une pâte. هاي ليك لا بات دامون تاعي. دونك هادي اون فا لا ميزوري. نديرو 15 غرام في عقدة اللوز اي لا بات باغي 30 غرام، ولا تحبوا تكبروهم شويه اللي يحبهم كبار، مي ليديال سي 30 غرام يجو بيان. à tout de suite. me revoilà. alors les boules de pâte d'amande 15 grammes، les boules de pâte 30 grammes. العقدة تاع اللوز 15 غرام درتها هنا 15 غرام، وهنايا لا بات تاعنا 30 غرام. toujours couvrir، toujours تغطوا parce que ça peut ينشفوا بعد ما توليش مليحه لاباط. il faut toujours couvrir ودخلوهم داخل لو ساشي ou vous les couvrez comme ça. alors moi je vais commencer. je vais prendre une boule de pâte. je vais faire un petit boudin. j'aplatis. Tout le monde me dit comment tu peux travailler avec un petit le petit rouleau. il est super celui-là. il est bon quand je fais les grandes pâtes, je fais le grand, j'utilise le grand. mais quand je fais des petites pâtes comme ça qui m'attirent qui tout l'araïch et tout, franchement il n'y a pas mieux. il est vraiment bien, très efficace. je prends ma boule de pâte العقدة تاعي، ندير كيف un boudin.
Comme je vous ai toujours dit, هنا, il faut toujours aplatir. باش تجيكم شخشينة. Je fais le premier tour. Je tourne une fois. Je soude bien les ouvertures. نغلق bien. En bas. Je ferme. Je soude pareil toute l'ouverture هادية. نغلقها مليح مليح. نسقم الحبة تاع التشارك تاعي. نسقمها كيما قلت لكم كيما بوغ التشارك المسكر. on tourne vers l'intérieur pour avoir هاد لو بومبي باش au milieu يجينا الحبة بومبي وتجي رقيقة sur les côtés. alors هكذا vers l'intérieur. نرقق شوية mais les pointes. هذيك l'ouverture elle paraît légèrement هنايا. elle paraît plus on la voit plus. mais نديروها من تحت ونجو نديرو الحبيبة تاع التشارك تاعنا تشارك العريان تاعنا. هاي ليك. واش نديرو لها لو جون دوف. نديرو لها لي زاموند. انا ندير j'aime bien les amandes concassées mais un peu plus que concassées. le concassé نزيد له شويه نزيد نرحيه شويه باش يجي vraiment très très beau. c'est très joli. moi j'aime beaucoup. alors دوك ندير لكم واحد زوج ولا et je vous montre ensuite. هنا عندي لي زاموند اللي قلت لكم كونكاسي. زدت لهم شويه زدت لهم ان بو بلوس على الكونكاسي. زدت رحيتهم شويه. شغل تاع المشوك زدت رحيتو ان بو بلوس. ماشي كيما اللي درتو هنا مي كيما تاع المشوك وزدت له شويه. هنا عندي ان جون دوف. واش ندير دوك انا جو فيغ ان تروك. ما ندخلش دوك انا نوسي لها لو جون دوف وندخلها ما ندخلهاش هنايا باسكو كوم ندخلها هنا غادي تشمخ اللوز ومن بعد ما يولي ما يشد لكمش. الوغ واش نديرو نقصو شويه نحكمو نويسو بارتو mais vraiment partout. وندخل داخل. ندير كامل sur les côtés et tout. voilà. راكم تشوفوا شي غديروا غير من الفوق نو كاع لي كونتور كامل هنا في الداخل بارتو. هكذا نحكموا حبه التشارك تاعنا نحطوها هنا ومن بعد ماشي تحطوها هكا ترفدوها. يفوا ميتر هنا كامل بارتو
لي بوردور كامل لي كوتي هنايا ديروا لهم باش الحبه تجي شابه تجيش ناقصه. فوالا شوف كي تواسو هكذا شوفوا الحبه كيفاش تجي دو بارتو. هايليك نعاود نحطها نزيد هنا هكذا. شوف من تحت لا مي كاع لي كوتي لي بوردور كامل ديروا لهم باش تجي الحبه فريمون. شوفوا كيفاش درت لهم صدير ديروا لهم دو بارتو دو بارتو ماشي كيما هذاك اللي يجي غير من الفوق وخلاص نو un peu partout. Voilà. Et quand on voit les morceaux, maintenant moi je vais les enfourner à 170 degrés pendant 20 minutes. Qui met tcharek, مسكر كيما العرايش pareil 20 minutes pendant à 170 degrés. Alors اللي عندها الفوق تاعها il est faible, toi c'est 180. واللي عندها le four تاعها fort, toi c'est 170. Elle peut descendre jusqu'à 150. Qui connaît vraiment le four très très chaud. A tout de suite. هاوليك التشارك تاعنا تشارك العريان هنطابو. شوفوا كيفاش جاو bien dorés. Ils jouent bien croustillants. Donc je vais les mettre dans un plat de service et je reviens. هاوليك التشارك تاعنا voilà كملناه جا bien doré يشهي. donc نقسم لكم حبيبه تشوفوه. شوفوا كيفاش جا bien doré. شوف très très croustillant. Je vais goûter un peu. Franchement, il n'y a rien à dire. Il est succulent, très croustillant. Le sucre, il n'est pas très sucré. La recette normalement c'est 3 mesures de farine et 1/4 de mesure de sucre glace. Mais vraiment مخصوص. درت له نص كيلة. Mais vraiment il est pas très sucré. Il n'est pas fade, il est trop bon. Voilà. Moi, je vous conseille de l'essayer. Ben moi, j'espère que la recette d'aujourd'hui vous a plu. N'hésitez pas d'aimer ma chaîne. Mettez un j'aime. Et puis, abonnez-vous si vous n'êtes pas abonné. Invitez vos amis, votre famille. Et puis, je vous dis à très bientôt pour une nouvelle recette. Au revoir, à très bientôt.